Kereta api, teman-teman. Ayo kakak Chloe naik dulu. Oke. Duduk nak. Ya. Hai hai hai. Oh, ini boleh didamping? Aduh. Halo papi, dadah, dadah papi. Tunggu penumpang lain ya. Ah. Kakak naik kereta api. Enak ya nak, naik kereta apinya. Kita muter-muter, nanti kita naik kuda-kuda ya. Itu. Ih, senangnya anakku. Kakak Chloe udah sehat. Naik kayak gini nak, ini, naik ini. Ini. Nah. Iya, nanti kakak ikutan naik itu ya. Itu nanti kita ambil boneka capit ya. Seru sekali. Iya. Teman, kita naik ya. Ayo nak. Dadah dulu sama teman-teman ini. Nah ini. Bye, papi. Bye, papi. Dah. Happy kak. Iya, udah pengen kakak. Halo, kakak takut? Enggak kan? Pinter dia, nggak takut teman-teman. Penumpangnya hanya kita berdua teman-teman. Iya, mami jagain kakaknya. Iya. Naik kereta api. Tut tut tut. Wah, ini banyak permainan kak itu kak. No, arena bermain. Nanti kita ke situ ya. Nah, ini banyak kuda-kuda loh ini. Nih. Ini ada sapi, ada kuda. Ada kuda poni. Ayo dadah, nanti kita ketemu sama papi, kita dadah-dadahin ya papinya. Itu papinya di belakang kakak. Sini, kakak pindah sini. Nah. Aduh, senangnya anakku ini. Jangan dimakan dong maskernya nak.
berdiri, coba berdiri. Yeay, kita udah mau turun teman-teman. Dadah, kita nah. Ayo lomba, kita mau di lomba, ayo kita di lomba. Iya. Oke teman-teman, udah sampai, waktunya udah habis. Sekarang kita turun. Dadah. Pelason tak pelason, ada orang lewat. Dah. Ayam pakai. Ayo ganti yang lain yuk. Ayo ganti yang lain yuk, coba yang lain yuk.